Good morning, Sunday. Di ba siya nadaligatin ka? Malakat-lakat na orang, guys. Padulong sa Sportscom. Parang sunset, oh. Paminta na. Time check is 5:30 a.m. Baho. Lakat na may padulong sa Sportscom. Initial na walking. Then, walking ginagmay sa Sportscom. Then, dito na may masimba. 7 a.m. may magsimba. And nak naka-lipstick ang mag-walking, mag-jogging, mag-burn ag fats. So, lima mi kabuok, guys. Manami diri banda sa mga Upper Kahilsot, Magnolia, down to Upper Kahilsot. Here's up. Okay, go. Aliin! Wala na yung to. Highway na niya park. Na lang sunset. Dito ni Douglas. Walking na ni Mia, pasakyan mo Mia. Dagan ni Ro. We are now sa Akbang sa Passion Sister School. Ako ang first job, guys, after ko nag-graduate. After ko nag-graduate, yan ko buhay for 2 years. And then, yun akong first na may trabahuan. Passion Sister School na, guys. Tadyo, aro. Passion Sister School. So, yun ang entrance. Passion Sister School. Kuhaan ko dari 5 years ko, guys. Nana si Haring Araw. Update, guys, na namin ron sa crossing sa Sportscom City Highland. Kapit na ka. Always ka nag-jogging ito daan. Tara, guys, so nadara balay de Melay, guys. Melay Cantaberos City High School. Patulong na sa Sportscom. Hindi naman. Oo. Tanaw ka na? Na Tanaw ka lang ba? sa Sportscom. Nagdiragod na. Sudahan kayo mga
Badminton kami naman nabukong yung bitaw ta. Murag na competition sa swimming. Nakajud lang kay dapat kita. Gani. Saan sa na? So, narami sports ko, guys. O, dagang kayo tao dito sa mga Mang basa din na si Sean dira. ano, gani. Kay Nana po guro din Sir Leo, di ba? you don't know me. You don't like that word. Dagang kayo entry, guys. So, swimming. May competition siguro. Sige guys, mag-walking na mi. Dari oh. Bye! Thank you for watching.